Shalom, banta ganupan Bapa Inang. Sadari on ijalo hita ma renungan harian untuk hari Senin tanggal 24 Oktober 2022. Tabe paima ai, ase martonggo ma hita. Domma sirsir hanami Tuhan, laho marianan ibagas hatamu. Tolong Ham hanami ibagas kuasamu, laho manjalohon, mangkagoluhkon domu hubani harosuh ni uhurmu. Ibagas Kristus Jesus, hanami martonggo hu Bamu. Amen. Hata ni Tuhan tarsurat humbani 2 Korin bindu 13 ayat 4. Dear ase ibasa hanami, pairik-irik hita ibagas uhurta be. Sonon ma hata ni Tuhan. Ai tarsilang pe ia halani hagalekon, tapi manggoluh do ia marhite hagogohon ni Naibata. Anjaha hanami pe galek do ibagas ia, tapi manggoluh do rap pakonsi marhite hagogohon ni Naibata i tongah-tongah nasiam. Dalam bahasa Indonesia dikatakan demikian. Karena sekalipun ia telah disalibkan oleh karena kelemahan, namun ia hidup karena kuasa Allah. Memang kami adalah lemah di dalam Dia, tetapi kami akan hidup bersama-sama dengan Dia untuk kamu karena kuasa Allah. Hita haganupan hinarga ni Naibata, ada seorang tokoh Polikarpus yang merupakan sahalak pemimpin gereja na adong i kota Smirna. Ia ijatuhkon hukuman mati oleh para pejabat militer Romawi bani panorang ijia. Halani dia memberitakan firman Tuhan. Di detik-detik terakhir na sihol ihukum ma si Polikarpus on, ibere do kesempatan hubani. Kesempatan untuk menyangkal Kristus. Tapi aha ma balos ni Polikarpus on? Saya telah melayani Yesus 80 tahun. Selama 80 tahun, saya tidak pernah disakiti oleh Yesus. Bagaimana mungkin saya bisa menyangkal Yesus? Bagaimana mungkin saya bisa menyakiti Yesus? Ai ma balos ni Polikarpus. Dob konsi ai, halani dia menentang aha na domma iperintahkon para pejabat militer Roma itu, itembak ma ia anjaha mate ma. Hita haganupan, kisah on usih songon sada ungkapan ni Rick Warren yang mengatakan, "Life is a test." Hidup ini adalah ujian. Ujian yang diperhadapkan terhadap semua orang. Ujian tentang kesabaran, ujian tentang kesetiaan, ujian tentang kejujuran, ujian tentang keteguhan hati, termasuk juga soal ujian iman. Sipata ujian ai lang hadir marhite na isadari hita. Dia hadir tanpa kita sadari dalam hidup ini. Mulai humbani hal yang sederhana, das hubani hal na bagal bani goluhta on. Tapi maningon iarusi hita do, ibagas ujian ai, maningon iahapkon hita do bahwa kita masih tetap hidup di dalam Kristus. Saor songon ibotoh hita bahwa kehidupan jemaat Korintus dipenuhi oleh logika. Sehingga ketika menerima firman Tuhan, ketika padaskon hata ni Tuhan, lang das hubagas pemikiran ni sidea. Halani memakai logika. Karena logika tidak bisa berhubungan dengan kuasa Tuhan. Tapi marhiteihon na sonai ai, tetap do sidea menjalankan apa yang diperintahkan oleh Tuhan Naibata ibagas memberitahon hata ni Tuhan. Pori pe sidea, sonai homa Paulus marhite teks ni ambilanta on, mendapatkan cemooh. Tapi dia yakin bahwa ketika firman itu lang boi ipatorang marhite logika, tetapi firman itu memiliki kuasa. Kuasa itu yang memberanikan si Paulus, apostel ai, ibagas na laho memberitahon hata ni Tuhan. Ibagas kuasa ai, iahapkonni do adong gogoh humbani. Gogoh na ija idapotkonni, gogoh ketika Yesus boi manggoluh use mataluhon hamatean. Gogoh ai homa na pamonangkon si Paulus ibagas mandalankon harosuh ni Naibata, ai ma mambaritahon hata ni Tuhan. Halani sonai ma iahapkon hita bahwa adong gogoh ibagas Tuhan, tontu lang adong pangahapta, kita merasa sendiri, kita merasa kesunyian, lang adong hasoman ibagas menghadapi ujian hidup on. Halani adong do gogoh ni Naibata na mampargogohi hita ibagas melewati hidup yang penuh dengan ujian on. Halani ai, manggoluh ma hita ibagas hagogohon ni Kristus, pori pe i sekitar hita bahat na manlanglangi hita, bahat na mambahen hita lang boi mandalankon harosuh ni Naibata. Andohar gogoh ni Kristus ai homa na manjagai hita, na mambere semangat hubanta, ase boi manlopusi sadari on ibagas syalom ni Tuhan. Amen. Martonggo ma hita. Tarima kasih bani hata-Mu in Tuhan, porsaya do hanami, ada kuasa yang hebat di dalam Kristus yang menyertai hati kami, sehingga kami bisa dimenangkan di dalam melewati ujian-ujian hidup ini. Ibagas Kristus Jesus, hanami domma martonggo, domma manjalo hagogohon na humbamu in. Amin.